herangke tumphan nilitum choning risi dak nang litum phan anwan lo pen nang litum ke wang apot nang litum phan choro lo pinilitum ki pukang tung alam son thom bagdo isia bangela hello council ke autonomous council pulo la pen sik schedule la teng pen si kapin chong schedule tribe nangji pusi hala angdeng pi isi la pen angdeng so hinia long ta ke tok do la pen angdeng pi in koi long ta son si ke tok do schedule tribe nangji pusita nonaban ke sik schedule arkan jet lo karkanta aning ke hang lo ne ba bang atum tong ar lo pen ki chut dun so tong la ilitum a karbi a BJP ka je krom atum ar kanwaret lo ne ko son lo ne ilitum mathamimi election tribal kalia tum han election ka pi dun chot anta kalilang non ke tribal atum bang ke election si thur nang ji lan si EM ta long ji se tar tribal candidate abang ke election ta thur nang ni ba alang liphan ke EM ta pat bat tu ko mukut mohon to ke hai phan alang liphan election ke papi thur long le det lo se ta alang liphan nominated pin chong si alang liphan EM bat ko sik schedule teng ben ke tribe candidate atom phan ke schedule tribe candidate atom phan ke nominated ta pon long le se ta pon de la pot si nilitum APHLC pen ke teng kheng lo nilitum oppose lo la bang nitum ning dok de la bang ke ning ke dok de atheke la ke itum akhe atom phan tribe atum akhe atom phan kapivir atovar si ekrong le lo lata a fragment de claim bom lo seta non akolas akrong bang ta ku en tu le lo yong si mukut mohonto election thur the pin pen yong si EM mandate un pulo tangte ante mukut mohonto la pen tribal candidate kun komat nia bang ta CM ta man un lu election thur the pin pen la son lo non ke man ke la sinil tum la bang ke kroi kri non mat la mukut mohon to phan pisun vek nang yi pusin ni tum ke hang lo alang liphan nominated benda la schedule tribe kalia tum hanan ke nominated apos benda lar et nang yi pisun et nang yi la pen EM ki pia bang thu ke la ka phia lam lo la ke bilong li la ke la sini tum demand lo la bang ke ni tum APHLC pen ni litum APHLC pen panajer ki ding kang samria theke nilitum ke case PF lo je la bang so election ke chok chi pusi lama si nitum do clip bom lo la pen nilitum a fragment apu bom lo election ka pitur la pen vote ki pi ke tribal atumanat nang ji pusi nitum pu bom lo angke pu tho ong nitum dimanong ningje ong hang ong halatum nang claim thu ong la son si givi akim me phan gali inglong arat ka piviria phan la si la punang kok lo alang litum amen pu pete jong yete chok che det lo tu liram rong hang ke hayatu alang litum ke do un hot si la sikidul aja kong ka pe bob la pen ke inglong arat atum han ka pivir akam alang litum si claim baret lo mo arni mo AOV anda je thandut bompo anong junopik hi alang litu la sinon anong junopik peako alang litu la nominated MSC tribal kaliatom phan la pisun vek nangi la pen MSC pen EM pen pisun vek nangi la pen hala nominated kali election ki thurdun ban ke hai tom hanta bisun vek nangi pusini tum ke hang lo dolang ojit
Kumar De dolang Pawan Kumar Rai dolang alang litum pan ra pisun nang yi pusin ni tum ke case ta do bom lo alang litum pan pisun nang yi pusin tum hang lalo ison number 1 bang ke number 2 bang ke lalo ningkan suri ni ra phon ningkan di masa pen karbia tum pan pace chok lo pace bohong pace piti lo Nili tum cini la bangke la ke di masa tum karbia tum man ke lang un era kaje chok kaje theng kali la bang kaje piti kali la ke di masa tum kali la ke di masa tum phan व्यवहार lo en lo hala tum phan ajaha tum phan kadu ye mat kali ajaha tum phan en lo athik thik te karbia tum man ta en lo la pen akaprek a tribe tum man en lo hala bang suhut Sita lake nilitum suspect meme lake tin meme lake sorkar atum sike claim pu itu matha meme athema sorkar atum a case non anta ka inquiry report non anta a report pe klang klik police atum ta 2019 neningkan Police tum keklang police report along a peklang police report a number reference jirikendeng OPS GDE number 310 dated 19/11/2019 hala along ke top ke laso case hinido la ke Kheroni a police station along si case ke pi sita akam ka hino ke cheplang ke Kheroni kali hala ke jirikendeng outpost along se cheplang sita hala bangsur jirikendeng outpost have that posi Kheroni along si case pilo pulo non ke jirikendeng police outpost si claim popular sita jirikendeng PS pulo nenge police outpost takali lo police station lo hala tum si claim popular ta claim popular na ke claim ko ano mga bange pupede police tum ta la posi ni tum ke hang bange la hello ni tum demand ke la di masa pen karbia tum kachicok kachepiki bang si ke toy lo la tum phat kapachi pichi toy lo la pen ke reng ma pen karbi atum man na pachi pichi toy lo la pen cookie pen karbi apanda pachi pichi toy lo la pen ke khasi pen karbi apanda pachi pichi toy lo la pen ke mar pen di masa apanda pachi pichi toy lo la pen di masa pen jemina ga tum handa pachi pichi toy lo la pen di masa pen naga tum handa pachi pichi toy lo la kapaji pichi toy an government tum inquiry at lot ne tum che ni ke a report pe klang vek ni jong si non jikloi jon niang bong a report pe klang thek thete jikloi jon pusi ni tum pudaji jikloi jon ang bong a report pe klang thek thete ili tum mathao nang kok ji la ke government na tum si Assam sarkar si la ke kapin chong la bon so ka chipi thi toy pan ke ili tum han kapi duk ya pan inglong rat tum han kapi duk ya pan inglong rat aphai kapi jum ya pan la pen kai kita la divide and rule a policy ke claim ver long ya pan la pen ili tum pan autonomous state kapi hang long le det ya pan kape hang tek det ya pan election na kape rem ver tek ya pan ke chia tum election kape hai ver tek ya pan la si la tum ke klep pusi de tum chini nang ji la ke ni tum ke la si inglong arat tum an ke la si pupo la si non chiklo jon ang bong Assam sarkar la report pe klang vek nang ji la pen alang litum jong si la ke confidential pusita ha Assam Assembly along confidential report ta kaching waiji
a forum ang deng do hadakta claim det ni ako lagi confidential kalidet nang lagi athema jong si netung karbi pen inglong arat hijan si netung je chok ye theng lote piklang dak non netung inglong arat tum daga che pikeng thek dia phat kachini netung pachini det lote netung da che pikeng thek po netung ching hon thek po netung we ching hon seroi tu thek dia phat labang so report pa piklang dak ni lahelo netung ga dimak Number 3 bangke lalo Number 3 bangke nilitum political kapincong kang tung te potsi la overbridge kikim rong parpi nok be la pen ru samson sing ing ti akum lin la pen apart aputhak overbridge kikim alam ke klang ajir dinglen lo hala chief minister wangsi aputa ke etekan foundation stone ke le tekan hala sorni pen lo ke thang ni dum chulang bom lo la ke education la pen cultural abostu ilitum KCS tado lamet amei tado education bolote lamet amei lapen educationist atum da do tulang Podmosri award ke long tum da do tulang lapen akaprek academic award ke long tum da do tulang ben educationist tum da do tulang KSE ta dolang lapen akaprek political kalidet asong tum da dolang alang litum ningye jibon pusini litum cholang bom lo amad jok ta ningye yede ante mo phi inung ining kasi oi tu laki aliavi non claim clear ko si pape claim long le det nai mo phi ining kasi do no tu ko bangai laki aliavi la masi nilitum APHLC pen laki nitum oppose nang kok lo la pen halak ka oppose asi thielong nilitum tok lo labang so alam political pura matha en edet nang ji pu nil to hadai pulai please do not take please do not take it to be a political move pusi nilitum tok lo setanon ke nilitum phan nang bok lo nilitum political ali ka chu en phan hen ten bu nilitum phan nang bok tu halak thang da claim ple det atum si nilitum phan nang bok si nilitum ka peking ang tu ngai lo nilitum labang salam political pinchong ing tum ti a hok lo lake political pinchong ning tungte athima lage ningki duk alam lake ningki oy alam lake ningki duk alam kathirak me alam ekhe alam pina la sinilitum labang ke jok ta chini pusini tum matha la salam mangke la sinitum da chulang bom lo ko pia posi ka chini tum da duk clip lo ma bom lo la sinitum ha phi ke thur nang kok la sila ini tu ka peking gang tu lake political kali political po mathanam ne ako hala political kali tu ko pisi kaning ye hai hedet ma labang alang litum ta che matha hur nang gi yala re-election lo lang lapen ke re-election do un e pusi pubom lo la ke do un la ke do un edet je lang ma ke chok ke theng pensi proxy voting pensi che pa hai bor e pulote la ke re-election ye do un number 1 number 2 bange netum la ponchayat aron pen election pe do un e po bangke lage neli lega ninge alam gali lage India constitution si ninge article 243 la pen 243M la pen article 243ZC along si ninge la pen Assam Panchayat Act 1994 section 1 along si alang ladake tok do la ponchayat a law pen ke council are look at auto 6 schedule area are look at thang da claim ni election alam chot kali thang da claim ni pu sada ka tok du lapot thang da claim ni pu lote election na bedun elo lapot la ke nitum case la sige pitang do la ke la pen case da atumi thur lo la pen chief justice akimi pina ka potsi alangli lang jilang pu si pulo mo august
Ingkoi clear ni si case do tuji pusi itu ki fix to adet ki fix to la bangen nang litum chini lo ilitum chini lo seta nilitum mathalo la solam ge nilitum count ot constitution ating men si ke claim la pot si law ating men si ke claim tok dak du la pot si chief justice atum anta la ke nilitum a petition ke deng det po la pen order ta nilitum ka chuning ria teng si pe pass det po la pen election ke re-election ke ako dowai phak po pusi nilitum la ke ning the pe mi la